Komutanım. Yavuz. Başaramadılar komutanım. Bayrağımızı indiremediler. Siz? İyi misiniz? Şehidimiz var. Kim? Hafız. Ali Aydar'ımız şehit oldu komutanım. Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun. Başka şehitlerimiz de var. Onları da bölgeden almalıyız. Acilen ekiplerin bu bölgeye sevk edilmesi gerekiyor. Hemen bölgeye helikopter yönlendiriyorum. Helikopteri buraya indiremeyiz. Arazi uygun değil. Naaşı 20 kilometre ötedeki buluşma noktasına götürebiliriz. Tamam. Oraya yönlendiriyorum. Yavuz. Naaşımızı orada bırakmayın sakın. Ne şartta olursa olsun. Şehidimizi alın. Buraya siz getirin. Emredersiniz. Bu daha başlangıç komutan. Bu daha başlangıç. Ben derim ki bu iş burada kalmasın. En savunmasız zamanları. Ha? Dönüp bir tuzak kuralım. Ne dersin? Sen çok konuşuyorsun. Şehitlerini burada bırakıp gitmek istemeyeceklerdir. Gitmektense ölmeyi tercih ederler. Hem bak, Derman'ın da hoşuna gider bu. Bir değil, iki değil. Tam 7 tane ölü Türk askeri ha? Bir düşün bence.
bayrağım, onurum, ülkem, bayrağım, onurum, ülkem, bayrağım, onurum. Ey kurban olduğum şanlı hilal, sen dalgalan, biz gövdemizi sana siper edelim. Sen dalgalan, biz canımızı yoluna serelim. Sen dalgalan, uğrunda ölelim. Yeter ki sen dalgalan. Sana canımız feda. Ağlamayacağız Keşanlı. Görevimiz bitene kadar ağlamayacağız. Hafız'ın intikamını alana kadar ağlamayacağız. Anlaşıldı mı aslanım? Bunu yapmayacaklardı komutanım. Hafız'a ne yaptılarsa bedelini ödeteceğiz. Yanlarına bırakmayacağız değil mi komutanım? Asla. Asla bırakmayacağız. Bırakırsak namus bize ar olsun. Ha? Hadi. Buradan geleceklerine emin misin? Eminim. Araçla gidebilecekleri başka bir yol yok. Mecbur buradan geçecekler. Neden lan? Niye Hafız? Niye? Yeter Karabatak. Yeter. Size de söylüyorum. Kimse ağlamayacak. Kimse isyan etmeyecek. Dayanamıyorum komutanım. Dayanamıyorum. Dayanacaksın. Dayanamıyorum komutanım, dayanamıyorum. Dayanacaksın. Ben nasıl dayanıyorsam siz de öyle dayanacaksınız. Öfkenizi içinizde tutacaksınız. Ta ki bunu yapanların karşısına çıktığımız ana dek. O andan sonrası tufan. Söz veriyorum size. Hazır mısınız? Nedir durum? Geliyorlar. Güzel. O zaman ne yapacağını biliyorsun. Hadi.
Herkes iyi mi? İyiyiz komutanım. Biri Hafız'ın başında kalsın. Emredersiniz komutanım. Nereden geliyor bu? Ben de komutanım. Çaylak çevre kontrolü. Gelin. Pusu atmışlar komutanım. Gökte ararken yerde bulduk. Şimdi kana kan zamanı. Komutanım ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Gidip çatışıyoruz. Çaylak ne kadar yolumuz kaldı? 10 kilometre komutanım. Yürüyerek. Kestirmeden 5-6 kilometre. Güzel. Siz Hafız'ın naaşını alıp yürüyorsunuz. Anlamadım komutanım. Anlamayacak bir şey yok. Ben buradayım, siz gidiyorsunuz. Hadi. Komutanım söz verdiniz. Karşımıza çıktıktan sonrası tufan dediniz. Karşımıza çıktılar işte. Nasıl gidelim komutanım? Şimdi değil. Öncelikli göreviniz Hafız'ın naaşını buluşma noktasına götürmek ve helikopterin emniyetli inişini sağlamak. Ben adamları ters yöne çekeceğim, siz de rahat rahat yürüyeceksiniz. Hadi. Komutanım. Bu bir emirdir. Hafız'ın naaşını tehlikeye atacak değiliz. O naaşa toz bile değmeyecek, anlaşıldı mı? Hadi. Oradalar. Karşılayın. Ne yapıyor lan bu? Vurun şunu. Dursana lan. Kaçın. Komutan tek başına ha? Bana uyasın. Yürüyün peşinden. Bu taraftan hadi.
Sıkıştı orada. Geç. Nereden çıktı lan bunlar? Başa çıkamayız bunlarla. Çekiliyoruz. Kaçın. Ne dedim ben size? Gidin dediniz komutanım. Niye benim emrime karşı geliyorsunuz? Biz geride adam bırakmayız komutanım. Ben şu şerefsizlerin üstünü arayayım. Belki bir şey bulurum. İster kız ister öldür. Bir kardeşimizi daha yeni kaybettik. Seni de kaybetmeye niyetimiz yok komutanım. Hafız nerede? Çaylak yanımda komutanım, güvende. Bunlar bu kadar değil. Şerefsizlerin yarısı da kaçmış. Bulacağız. Hepsini bulacağız. Hepsinden tek tek hesabını soracağız. Komutanım, şuna bir baksanıza. Hafızımıza kıyanlar bunlar öyle mi? Hepsinin pislik sıfatını ezber ettim. Tamam, sen yine bunun yanına al. Hangisi ölmüş, hangisi yaşıyor öğrenelim. Yaşayanları tek tek bulacağız. Kardeşimizin kanını yerde bırakmayacağız. Emredersiniz komutanım. Hadi. Canımızdan can aldılar komutanım.
Başınız sağ olsun. Oğlum. Vatan. Millet sağ olsun komutan. Ali Haydar'ım. Ali Haydar'ım. Metin oğlum. Gidişinden belliydi oğul. Dönmemek üzere gittiğini biliyordum oğul, biliyordum. Hayır ya. Hayır. Ah ya. Ah Ali Haydar.
Ateş. Hafız abim gitti. Hafız gitti. Çaylak. Ne demiştim ben Çaylak? Ağlamayacaksınız. Bu timin komutanı olarak emrediyorum. Ağlamak yok. Hem ne demiştik biz? Gerçek savaşçılar için şehadet en büyük onurdur. Doğru mu? Doğru komutanım. O zaman ne diye alıyorsunuz oğlum? Düşmanı sevindirmek için mi? Komutanım. Evet, Hafız şehit oldu. Evet, kardeşimizin naaşından 40 tane kurşun çıktı. Ama görevimiz bitti mi? Bitmedi. İntikamımızı aldık mı? Almadık. Görevin bittiği zamana saklayın gözyaşlarınızı. Hem Hafız bizi böyle görseydi ne olurdu? Çok kızardı, öyle düşünün. Ağlamak yasak, ağlamak yok. Ağlamayacaksınız. Ağlamak yok, yasak. Ali Haydar'ı tanırım. Birlikte görev yapmıştık. Burnu aç kurt gibi koku alır bunun. Sağlam adamdır. Yazalım bunu. Baba olmuşum. Allah bağışlasın. Komutanımız geldi. Başımız sağ olsun Erdem. Vatan sağ olsun komutanım. Sizler gibi gözünü budaktan esirgemeyen askerlerimiz oldukça vatan sağ olacaktır Erdem. Şehitliğimizde
hala bayrağımız gururla dalgalanıyorsa bu şehidimiz Ali Haydar sayesindedir. Eğer bir gün bu ülke için şehit olma onuruna erişeceksek Allah hepimize böylesini nasip etsin. Amin komutan. Buyur sen de otur. Tören öncesi seninle konuşmak istedim Erdem. Emredin komutan. Evet. Acımız büyük biliyorum. Ama görev de beklemez biliyorsun. Dalga kıranında kat ettiğimiz ilerleme hepimizi her geçen gün gururlandırıyor. Allah'ın izniyle emin adımlarla ilerlemeye devam edeceğiz komutan. Bundan hiç şüphem yok. Ancak sadece ilerlemeyle kalmayıp hakim olduğumuz bölgelerdeki insanların beklentilerine cevap verecek adil ve güçlü bir yapı da kurmamız lazım. Bunun için acilen bölgedeki köylere yardım götürmemiz gerekiyor. Hepsinin bizlerin yardımına ihtiyacı var. Merak etmeyin komutanım. Onlara her türlü yardımı ulaştırmak bizlerin görevi. Kızılay bir konvoy oluşturdu. Yakında buraya ulaşır. Konvoyun sağ salim bölgeye ulaşması gerek. Emredersiniz komutanım. Ben bizzat ilgileneceğim. Konvoya da hep beraber eşlik ederiz. Ne gerekiyorsa yaparız. Şimdi sizleri neden buraya topladım diye düşünüyorsunuz. Yıllardır farklı çatılar altında aynı amaç uğruna savaşıp durdunuz. Bağımsızlık, hürriyet, özgürlük. Şimdi eğer aklınız varsa benim kanatlarım altında toplanırsınız. Dermanı duymuşsunuzdur. Sizlere sahada liderlik edecek. Geçenlerde adamlarıyla birlikte Türkleri can evinden vurdular. Şehitliği yıkıp geçtiler. İçlerinden bir tanesini de delik deşik ettiler. Ben öyle duymadım. Ne dedin sen? Asmış Türkler şehitliği. Derman'ın adamları Türklerin bayrağını bile indirememişler. Arkalarına bakmadan kaçmışlar. Gitmek istersen gidebilirsin. Seni burada zorla tutamam. Üç kilometre ötede bir köyün var. Bir karın, 4 de kızın var. Erkek diye tutturmuşsun. Sonunda olmuş. Bir de küçük oğlun var. Hayırlı olsun. Eğer gidersen seni koruyamam. Karının ırzına geçerler. Kızlarının ırzına geçerler. Küçük bebeğini vantilatöre asarlar. Düşman çok. Düşman her yerde.
Ama eğer kalırsan seni korur kollarız. Buraların tek sahibi benim dersem abartmış olmam. Kalacağım. Öyle kuru kuruya kalacağım demekle olur mu? Bir özür dilemeyecek misin? Aferin. Şimdi benimle ya da Derman'la ilgili en ufak endişesi ve şüphesi olan var mıdır? Yoktur. Güzel. Tebrik ederim Derman. Eylemin sonuç verdi. Artık onlarca farklı terör örgütünden adam sahada seninle birlikte yer alacak. Güzel haber Sayın Ateşem. Güzel haber. Yalnız sana küçük bir uyarı. Söyle adamlarına bir daha başladıkları işi yarıda bırakmasınlar. Eğer o bayrak inseydi bugün daha çok güven kazanırdık, öyle değil mi? Haklısınız efendim. Bu sefer bir aksilik yaşadık. Ama bir daha olmayacak, merak etmeyin. İyi olur. Çünkü bir sonraki görevin daha zorlu. Bu dalga kıran operasyonu iyice canımızı sıkmaya başladı. Ele geçirdikleri yerler yetmedi, şimdi bir de oralara yardım göndereceklermiş. Çözüme dair bir model üretme peşindeler. Eğer bunu başarırlarsa, bugün yanımızda yer alan herkes hızlıca saf değiştirir. Derman, ne yap, et, oraya yardım girmesini engelle. Merak etmeyin efendim. Siz gerekli adamları bana gönderin yeter. Gerekirse bölgeye giden bütün yollara tuzaklama yaparız. Ulaşmalarını engelleriz. Taş taş üstünde bırakma. Türkleri, onlara yardım eden herkesi paramparça etmeden geri dönmek yok. Büyük bir keyifle efendim. Benden öncekileri mumla arayacaklar. Merak etmeyin. Eski sevgilim gelmiş, kokusundan tanırım. Heybette gölgesinin üstüme düşüşünden bilirim. Televizyon şakan çok iyiydi. Ne yalan söyleyeyim. Düşmanın şakacı olanı tercihim. Hiç olmazsa eğlencelisin. Çok kaliteli bir şaka olduğu için sana kızgın değilim. Ama ben pek kızgınım. Canım benim. Ne diyorsun? Sevgilim. Anlat bakalım. Otur da dertleşelim. Derdini anlat ki derman olayım. Canını derman sıkmış. Hem de ne sıkmış. Ne yaptı Hayta? Yine ne yaptı? Bana bak. Bir yere mi gidiyoruz? Ne oldu, çıkıyor muyuz? Dermana mı gidiyoruz yoksa? Söylesene, Derman ne yaptı?
Derman canı sıkmış. Biri öldü değil mi? Biri öldü. Bana bak. Bana bak. Yoksa Sarı mı öldü? Sarıcı mı öldü yoksa? Yok canım, Sarı 9 canlıdır. O bir yolunu bulmuştur değil mi? Ha? Kurtulmanın bir yolu illa ki. Açık. Bana bak. Yoksa pembe yarak mı? Öbür salaklar mı uydu? Gördün. Konuş lan. Konuş! Derman hakkında ne biliyorsan anlat bana! Anlat! Hacı dede! Hacı dede öldü değil mi? Ama onun sırası gelmişti. Vallahi Hacı dede ölmüş. Hacı dede öldü mü ya? Hacı dede ölmüş. Anlıyorum. Ama bir şey söyleyeyim. O buradayken dersini iyi çalışmıştı. Öbür tarafa çok hazırlık yaptı. Şimdi kırmızı halılar sermişlerdir. Öldürdüğü karısıyla buluşmuş. Neye üzülüyorsunuz anlamıyorum ki. Adam zaten gidiciydi. Sus ulan. Sus ulan sus. Bana bak. Gel buraya. Sus. Sus ulan. Sus konuşma. Tamam profesör. Konuşacağım. Konuşacağım. Aferin. Aferin. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Söyleyeceğim. Ne biliyorsam söyleyeceğim. Ama sana değil. Salak! Sarıyı getir bana. Sarıya söyleyeceğim. Sarışın gelsin. Adamım gelsin. Ne biliyorsam onu söyleyeceğim. Yalnız Sarı benim kadar sabırlı değildir. Haberin olsun.